Muy buenas tardes, chicas y chicos, ¿cómo están el día de hoy? Por acá, vente por acá. Déjalo que se va por allá. Se va a perder. Me vine acá a decirle a los niños que nos viniéramos a caminar a una cascadita. Ya la he grabado, esa cascada y todo. Pero el día está muy bonito, no está frío. Y Brian salió a la 1 de la escuela y le dije que nos viniéramos a caminar un ratito para que no estén ahí viendo la tele y estén ahí en el juego todo el día. Los quiero distraer de perdida caminando un ratito. Pues yo sí me voy al gimnasio y me distraigo, pero ellos están ahí. Ya viene Brian. Mateo, que se fue por otro camino, pero ahí viene. Y miren la peluda bien contenta. Miren, Mía bien contenta. Lo que pasa es que ahorita se va a cansar a la avenida, pero vamos a tener que venirnos despacito para que no se canse tanto. ¿Dónde andabas, hijo? Hasta allá. Martín ya fue y corrió. Miren, y esto les sirve de distracción. No están tanto encerrados, no están en la tele tanto. Miren, miren, les habla a los niños. ¿Y qué no íbamos a ir para allá? Porque la que viste. ¿Y qué le pasó? No, esa está allá hasta abajo, la que vi ahorita. Oh, mamá. ¿Y qué pasó? Pues casi graba, pero cuando lo voy a subir a la computadora ya no quiere grabar. Miren, Mía viene bien contenta, pero contenta. Y hasta está mojado el piso y todo. Lo que pasa es que no está tan lodoso ni nada. Quién sabe más allá. Pero de perdida se vienen a distraer un poquito. Aunque Brian ya viene llorando. Nunca puede uno venir sin que venga llore y llore. Por aquí se ve, pero por arriba. Entonces tenemos que ir a bajar hasta allá. Para allá es para allá nomás caminar. Y para acá son las de esas. Y miren, Mía, ella todo lo que da. Miren, así me gusta porque van a caer bien cansados. No, si no quieres correr, no corras, Brian. Déjalos a ellos. Mira, la peluda va bien contenta. Después de un largo trajeteo, miren, aquí cuando está bien verde, está la sombra, bien bonito. Se viene uno a caminar a la naturaleza. Viene uno a ver las cascadas bien a gusto. Y yo les dije que las iba a traer cuando estuviera todo muy verde y no las he traído. Bueno, creo que sí, pero no estaba tan verde. No me acuerdo, pero ya tengo videos de aquí. Pero como ahorita nos vinimos a caminar, pues otro video más. Y ya vengo bien cansada, y Mía viene, corre y corre. Y no se cansa la canija en la subida. Ahorita tenemos que bajar así para abajo. En la subida es cuando nos vamos a cansar bien feo. Bueno, Mía, ella va a andar bien cansada porque va, corre y corre. Ella va feliz de la vida. Brian viene con miedo. Y Mía, espérate. Pero no pasa nada. Aquí hay mucha gente porque hay bastante carros allá donde nos parqueamos. Entonces aquí abajo en la cascada debe de haber gente. Miren, ya tenemos que bajar para allá. Y aquí sí le dije a Mía que me espere porque aquí sí se puede resbalar. Y aquí ya, no sé si se escucha, pero ya empiezan a oírse la agua. Y pues venimos de allá. La subida es la que nos vamos a cansar. Pero bueno, vamos a seguirle. Dame la mano, hija. Porque aquí sí se resbala porque está de bajadita. Y pues vamos. ¿Qué tienes? Vente, yo te voy a agarrar, hija. Que se ve muy feo ya. Y ahora sí, porque ya ve muy feo. Vas a caer, allá está bien feo. No vas a resbalarte, hijo. ¡Ándale! Nomás despacito, hijo. No me sueltes la mano, Mía, porque aquí sí te calmamos. Miren, Brian es bien miedoso y mire, vienen con un miedo. Pero con un miedo, ya se quería quedar ahí.
Es que siempre viene llorando, siempre lo traigo llorando. Es por demás que uno quiera traerlos acá contentos. Miren, esta ni llora. Está bien feliz, me quiere soltar la mano, brinque y brinque. Miren, ahí va. Brian. Espérate, esta me quiere llevar corriendo. Porque se puede uno resbalar y rodar para allá. ¿Verdad, hijo? Aquí ya se oye la gente. Miren qué feo voladizo, por eso le digo a Mea que me des. Miren, allá ya se empieza a ver la agua. ¿Nos vinimos mal, hijo? Por aquí no es, Matión. Ah. Sí, te digo. Ay, no, si están así, no, por aquí no es, Matión. A ver, no me acuerdo. Según yo sí es por aquí, pero ahora está muy feo. Oh, sí, por aquí es. Es que yo veía esto muy feo. Nomás con cuidado, hijo. Miren qué feo está el voladizo. Espérate. Y allá, miren, ya se ve el agua ahí. Y para allá es donde están las pero vamos para allá, para abajo. Bueno, vamos a bajar porque aquí voy a agarrarle la mano muy bien a Mía. Y las grabo abajo. Finalmente, miren, ya bajamos, gracias a Dios. Matiel me ayudó un ratito con Mía. Pero me trae bien cansada Mía porque Mía no tiene miedo. Mía quería brincar. Y miren, aquí está el río, está ya de la cascada. De allá está la cascada y se viene por aquí. Miren qué rico. Miren, yo no sé por qué, pero a mí esto, venir a ver estas aguas, vente Mía para acá, me relaja completamente. Brian tiene mucho miedo. No sé, pero a mí todo esto me relaja bien rico. A todo lo que da. Para allá están las cascadas, pero tenemos que pisar el agua en unas partes. Brian, Matthew, ahí anda. ¿No te vas a caer, Mía? Miren, Brian ya viene todo enlodado, todo mojado. Güey, Mía. Miren. Por aquí tiene uno que mojarse los pies. Pues voy para allá también yo, nomás que yo creo que me voy a quitar los tenis para pasar. Yo lo voy a hacer sin montarlo. Mira, gente, lo voy a ir grabando. Y yo, ya ahí va mi mamá. Aquí voy yo. Este caminito. Está yendo para venir acá, pero no para mí. Arriba. Acá voy grabando. Y allá voy. Sube ahí. Y allá van abajo los otros. Y voy acá arriba. A ver si no me resbalo. A ver si no me resbalo. Mira, gente. La cascada. Mira dónde va la gente. Ve a la gente. Y abajo, mira. ¿Dónde van?
para llegar allá. Mira, ahora voy a bajar. Ahí. Mírala. Cascadota bien grandota. Está bien, pero bien grande. Pero yo le voy a tomar foto con mi phone. Oh, mira, entra un perro ahí. Un perro. Mira. Qué grandota está. Como por allá está, mira. Dando potota. Ahora se lo voy a pasar la cámara a mi mamá. Ahí está mi mamá y la mía y el Brian. Pues miren, ahí está. Mira, está un perro también ahí. Ahí están pasando ellos. Ellos andaban allá. Y miren, todo esto está bien bonito. Oh, Miren. Pero está. Lo que hacen por las fotos, mi gente. Siéntate ahí, mía, siéntate ahí. Siéntate ahí. Miren, estos son los dos más miedosos. Miren, Matthew allá anda llena todo lo que da. ¿Tienes miedo, hijo? Y tenemos descansando a Mía. Ya la retratamos. ¿Te retratamos, verdad, Mía? Y pues sí, miren, así es como está para allá. Y ya para allá corren las silquecitas que ahorita les dije. Por allá anda Matthew. Y miren, así estamos en esto alrededor, miren. Matthew se quiere ir a subir allá arriba. Dice que va a ir para allá para arriba. A ver si no se cae. Pues bueno, mi gente, pues aquí andamos enseñándoles estas bien ricas y bonitas cascadas. Miren qué bonito está. Y yo toda despeinada. Aquí yo y Mía todas greñudas, pero salió Brian de la escuela a la 1 y les dije vámonos a las cascadas y pues aquí andamos. Ahora vamos a descansar un ratito para ya irnos. Y pues sí, nos vinimos a distraer, no quería que los niños estuvieran ahí encerradotes y eso. Y pues es un ratito nada más de distracción. Así es que pues sí, aquí andamos.
también como veniste de allá, ¿tú la tenías en la cabeza? Sí. ¿Vas a grabar? Sí. Mira, te andas todo raspado de allá atrás. A ver. Mira, andas todo raspado con las ramas, ¿ah? A lo mejor. Ni sentido. Ok. Quítate, Brian. Ok. Come, Brian. Ahora mí arriba. Por ahí, llama, ¿dónde va él? ¿No está pesada la mía, ma? Quítate, Brian, estoy grabando. ¿Por qué no te vienes por acá? ¿Por qué te vienes por acá, Brian? You could have already went. Quítate, estás a mí. Sí pudimos. ¿Dama? ¿Por acá también te veniste? Sí. Órale, mira, ya me cansaste. Bájala. Mami. Claro que sí me canso. Dice que como no me cansé, sí me canso. Ay, bueno, ese es el pedacito nada más que cargué a Mía para que no se moje los zapatos. Pues nosotros sí nos los mojamos un poquito. Y pues yo no me canso de andar aquí en la naturaleza a todo lo que da. Pues sí, está bien bonito ahí. Todo eso está precioso. Vengo bien cansada, bofeada con Mía. Y ta me dice, tía, un caballito, mi tía caballito. Ay, cabrona. Y pues sí, por ahí los que les enseñé, pues este es muy bonito, ya se los voy a mostrar en un video, pero ahora se los quise mostrar un poquito más. Y miren, sigue el río. Venimos de allá está la cascada. Y pues aquí está el río, mira todo lo que da, muy bonito. Ay, bien cansada yo. Miren, aquellos ya andan allá arriba en el puente. Y pues sí, yo feliz aquí en la naturaleza, en la orilla del río. Ya nos vamos, chicas, ahora subir todo lo que les dije que tenemos que subir. Ahí es la friega, pero vamos a irnos despacito porque Mía pues se cansa, pero hay bancas para estarnos descansando un ratito. Y pues vámonos, chicos. Vámonos, mis niños. Me los voy a enseñar. Esto es ni la mitad de lo que vamos a subir. No, ni la cuarta parte. No te vayas a resbalar, Miren. Y luego de allí todo otro cacho para allá. Me hace la mano, thanks. Deja que te agarren, mija, porque te vas a caer, mi amor.
Mire, no quiere que le ayude. Mía, sí, que te ayuden, hija. El zapato, méteselo bien. Oh, you're sure? I'm going really slow. Miren, todavía. Ay, todavía no sube. Todavía nos falta todo eso. Miren, todo eso. Ya subimos. Nos falta otro pedazo. Este va a ser mi ejercicio el día de hoy. Mi gimnasio. No creo. Voy a andar bien adolorida. Falta para allá. Allá va la muchacha casi subiendo. Ya. Ella no viene con nosotros. Ella ya estaba allá abajo. Vengo muerta, mi gente. Miren. Todavía me falta todavía aquí. Desde aquí a aquí. Y todo lo que subí hasta allí. Y de ahí para abajo todavía. Así es que hasta aquí vengo bien muerta. Ahorita allá arribita está una banca. Y ahí nos vamos a sentar un ratito porque a tomar agua. Lo bueno que me traje una botella de agua. Porque bueno, así. Miren, ya se cansaron. Chis, ya se cansó y están esperándome. Y mi hijo acá me viene ayudando. Hola. ¿Cansado, hijo? Sí. ¿Cansado, Mía y Brian? Matthew. No tanto, yo no, pero ella sí. Matthew tiene muchas pilas, dice que no se cansa. Pero lo logré. Ya subí, miren. Ya no se ve, pero me falta otro ratito. Ya mero, ya mero. Vamos a sentarnos donde está la banca. ¿Podemos aventar? Sí. No, Mía, where you going? Por allá no, Mía. Pero ya no está tan fea la subida. Uy, uy, uy. ¿Estás cansada, Mía? Are you tired, Mia? Ya sé. Pobrecita, dice que sí está cansada. Pero, mire, la feliz corre y corre. Cuidado, hija, Ya mero llegamos a donde está la banquita. Ya subí la subida, ya esto ya no está tan subida, ya está planito. Pero vengo muerta, mi gente. Muerta. Aquí vamos a sentarnos a tomar agua un ratito y a descansar. Mira, aquí está una y más adelantito está otra. Miren, Martín, yo creo que se agarró con una rama y trae un raspón muy feo. Te raspaste con una rama, ¿verdad? ¿Te arde? Bueno, pues se dice Matthew que sí le arde un poquito porque se rasguñó muy feo. Y aquí estamos descansando, tomando agua. ¿Quieres más agua? Tomando más agua porque venimos bien cansados a todo lo que da. Me cansé bien feo. Pues miren, de por sí venía greñuda, pues ya me desgreñé más, creo que con traer a Mía acá en el lomo. Y pues nada, chicas. Ya nos vamos. Hasta aquí les voy a dejar el vlog porque ya se acabó las cascadas, ya se acabó la caminada, ya nomás caminamos un pedacito y ya llegamos al carro, ya nos vamos a la casa. Mi hija me habló que tenía comida, entonces ahorita ya voy a llegar a la casa de ella a comer. Y pues nada, hasta aquí voy a despedir este vlog. Recuerden de darme like, comentar y suscribirse. Nos vemos. Bye. Bye.